Information ɛn go̱rä dee nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th mɛni. Daa mɛn cia liŋ kä Maiwut, you know. Go̱rä jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lɛr, dee ka̱m jɛ gaat tin kɔn la gaat Maiwut, especially youth kiɛ ŋuɛ̈ni Maiwut. Kɛn tin kɔn go̱rä nɔ dɔ̱ŋ dee la ruacɛ mɛni, you know. Ɛn nɛɛni ni jɛ, nɛɛni ni message mi ca gɔr, message cä jɛ nɛn, and then cɛ okay. Ŋu mi la rɔɔdɛ kä Maiwut ka̱n tin tämɛ, you know. And then cä than a cɛ kɛ contact kɛ go̱r dee ŋa̱c ŋu mi la rɔɔdɛ. Yeah, jɛn. Mɛn thi̱n jɛn kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ rɛy wec kä Maiwut. Ŋäc kɔn ni Maiwut wec dan mi gɔaa lo̱ŋ kɔn in gaat tin kɔn la gaat Maiwut kɛ jɛn origin dan kiɛ gua̱a̱r dan bi kɔn ti. La ja go̱rɛ gua̱n ɔ mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ, bi gaat wec bi kɛn ŋa̱c ni ŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɛnɛ. Ɛn canɛ mal a ruacɛ kɛ kui̱ Maiwut mi tëë mi tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ. Canɛ mal a ruacɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛn gat Maiwut pany, duŋni ɣöö canɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ. Gua̱th mɛn go̱rɛ ɣöö kualɛ lath rɛy cär kɔn kɛ ŋuɛ̈ni Maiwut diaal. La Maiwut kɛ jɛn gua̱th mɛ ciɛ gua̱th mɔ dee riɛm dee rɛ lony kɛ jɛ. Ciɛ gua̱th mɔ dee ŋuɛ̈ni dee kɛ li̱w kɛ jɛ. Ciɛ gua̱th mɔ dee wec dee jɛ lɛ däk kɛ nyɔk kɛ ta̱yɛ dan ca däk kɛ jɛ ni wal. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ɛn ram mi mɔ la ŋuɛt, mi la ŋuɛt Maiwut. Dee duɔɔp dan dee Maiwut dee nhiam kɛ jɛ dee jɛ lat. Ala wi̱i̱ diaal lat kɛn kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö run kɛn ŋuɛ̈ni kɛn ti kɔn bi duɔth bä rɛy wec. You know. Bi nɛy tin kɔn ti nhiam bi gua̱r in bɛ thuɔ̱k bi ŋuɛ̈ni bikɛ wä thi̱n. Ɛn tɛm mi la ko̱r tuɔɔk in dhin mi na li̱w, you know. Kiɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ riɛŋ bi rɔɔdɛ la ci mi cɛ liŋ ni wä ci na nyin in tɛm mi lan kɛ run waŋ. You know, diɛw jɛ ri̱wdu nɔŋ cia jɛ liŋ. Kä tha̱a̱ŋ a dhɔ̱ŋ kɛn kɛn liŋ diɛw jɛ. Cäŋ mɛ la full story kuacä jɛ ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ jɛ duŋni ɣöö cäŋ ŋa̱ni jɛ ni ɣöö ci na gak. Kɛ mi tëë mi cɔl lat ca kɛn ni ɣöö ca lat la tuɔɔkä. You know. A ŋäc kɔn ni ɣöö ɛn ni gua̱a̱th mi ci riɛk kɛ tuɔɔk thi̱n kä kɔn kɔn Nuɛri la ja go̱r gua ɛn ɣöö dee kɔn ŋa̱c ni ɣöö ŋu mi näŋ na this time. Mɛn bɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö kuk lɛ la gaat Nuɛri kä rɔ̱diɛn. Mɛn la bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö bi na li̱w. Diɛw jɛ ŋäc kɔn mi ci rɔɔd a lat rɛy wec kä Nasir, you know. Ŋäc kɔn mi ci rɔɔd a lat thi̱n, you know. Ɛn ɛmɛ ala politic kɔn Nuɛri kɔn cɛ dääk. Politic thilɛ mi no̱o̱ŋɛ cäŋ ta̱rip ciɛ no̱o̱ŋɛ. You know, di dämuɔr nyir baŋ lɔrä baŋ, di guur nyir lɔrä baŋ, you know. Ɛn ɛmɔ bɛ no̱o̱ŋ ni lia̱a̱ baŋ mi thil thar cäŋ ɛ kɛl. You know, bi yiey nɛn ti ŋuan bikɛ bath baŋ kä thilɛ mi ba jek thi̱n run. Nɔmɔ bɛcɛ. Duŋ mi la kɔn cɛr kɛ kɔn ɛ ti cual ɛ Nuɛri, Nuɛri just lar kɔn in ɛmɛ ɛn Nuɛr. Bä Nuɛr bɛ yik lät ikä daa mi gɔaa. Tik dan daa tik mi gɔaa. Ɛ ci tek ko leny nɛ yɛ ti yɛn a di nɛ mɛ tëë nɛ mɛ cɛ gɔaa. Ala Maiwut many times ni kɛ ta̱yɛ dan la ko̱r kɛn tuɔɔk kɛ jɛ. Guecɛ ni kɛ ta̱a̱ mëë dan dak kɛ jɛ, ni kɛ jɛn ko̱r dan nyieeny na kam Nuɛri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. You know, ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ni ri kɔn ɛ dak kɛ Maiwut ni, kɛ ni kɔn tekɛ Juba. Cɛ cu dak bä kɛ political things, but ci jɛn ti kɔn thi̱n tɛmɛ kɛ ci mal ca lat ɣöö ti mal ti thi̱n. Cɛ ku thuɔ̱k nɔmɔ. Mëë dan ɛ politic cɛ thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ muk kɔn ben rɛy wecdan kä Maiwut kɔn i̱ kɔn la gaat Maiwut. Ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn dee Maiwut dee wä nhiam kɛ jɛ, jɛn mɔ dee na focus thi̱n nɔnɔ. Focus ko Maiwut bɛ wä nhiam di kiɛ Maiwut ba jɛ lät di. Ko Maiwut jɛn dee lar nɔ ɛ center kä nɛy diaal kä Nuɛri. Ɛ kɔn anɛ ɛn tämɛ cäŋ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ni gua̱rɛ diɛn bi na i̱ diaal bikɛ jiɛɛn bikɛ ben kä Maiwut. Jɛn Maiwut lar i̱ diaal a bi na rial ɛ kä thi̱n nɔ ɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ mal bɛ tuɔɔk ŋu bɛ rɔ bɛ wun tuɔɔk ni kä Maiwut gua̱a̱th ɛmɛ ni rɛy Nuɛri kɛɛliw. Ɛn tämɛ mi Nuɛri tin kɔn ti kä Maiwut, especially tin Gajaak kä mi nyieeny kɛn kä rɔ̱diɛn kiɛ nyieeny thuk duël kä rɔ̱diɛn nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ bɛ näk ni ŋu, bɛ näk ni do̱r. Ɛnɔ. Cɛ ji̱ näk i̱ yɔɔ ŋotdɛ bɛ rɔ̱diɛn bɛ lɔ näk ɛn gua̱a̱th mi thilɛ na future. So ni thil future kɛ di näk ci kɛn a diɛɛr kɛ ɣöö ŋu mi bi tuɔɔk la guic ji̱n ɣöö ba ji̱ liak kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram bumbum kiɛ ji̱ ram mi tëëdi. Duŋni ɣöö lar yɛn ɛn ŋuɛ̈ni la wec wecdun. Wee jiääk ŋot a yiɛrä ni yɛ. Okay. A la tin kɔn tin di yɛn kɛ enjoy. As kɛ yɛn use te kɛ rɛy wi̱c kä Maiwut. Nɔ. Thilɛ mi bia jek cäŋ kɛ. Ko di life di enjoy wala tomorrow bi jiɛn. Kɛ kui̱ ŋu kɛ kui̱ nyirkä. Kɛnɛ kui̱ tɛr ko te mi ti tuɔɔk kɛnɛ mɛnɛ. La power ni wä bi la dämaar bɛ te nɛnɛ thilɛ mi bi nuŋ cäŋ kɛ. Mɛ nhiam wä ji̱n bi la rɔ ɛn gat Nuɛri. Okay, go̱o̱r jɛn wä bi Nuɛri bikɛ tekɛ mal. Jɛn danɛ thi̱n cu this politician thilɛ mi bi kɛn nuŋ kɔn cäŋ kɛl. Jɛn mi go̱o̱r jɛn wä dee kɔn tekɛ mat kɔn diaal. Dee focus ni kɔn ko Maiwut ba jɛ lat i̱di, Maiwut bɛ tekɛ technology i̱di, ta̱a̱ dan dee wec dee a gɔaa kɛ jɛ, jɛn dan na focus thin ɛn ran. Ɛnɔ. Bia car i̱ cär ti gɔw, cia bi car i̱ cär däkä. Mɔ dee Maiwut dee jɛ däk kiɛ dee kam na dee kɛ däk, especially tëëkɛ ti ŋuan ti lo̱k ɛlɔ̱ŋ sometime ti lan ka nɛn. Jɛn cɛn ɛ rɔ da both ɛ bä ruac kɛ kui̱ Maiwut. Cɛn gat Maiwut bä, I think many people kui̱ kɛn ɛ wä ɛn dɔ̱ŋ gat Maiwut bä. Ɛn gat Maiwut. Cɛn ɛ ruac ɛ thi̱n. I don't talk about them. Kɛ ran ka guic jɛn ɛ kɛ nyiŋ buɔr ti ca dee tɛr, ti ba kɛ tɛr. Thilɛ benefit bɛ nööŋä. Ŋuɛn ɔ dee tɛr kɛ juɔr, juɔr mi ti gua̱r diɛn mi cia juɔr mi la Nuɛr, ci mi ti bɛr tɛn näk kɛn kɔn. Ɛnɔ. Kɛn i̱ kɔn dɔ̱ŋ dee guic ɛn ɣöö bɛr ko kɛ ji̱ tɛ̈r ran kɔn ɣöö rieth dee kɛ jiöm lɛ diɛn mɔ mi jiɛ ko näk kɛn kɔn thil mi gɔaa mi ji̱ kɔn kä kɛ. But mi ben kam nɔn kɔn ɣöö dee focus ni kɔn kä development kiɛ to duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn tik dee kɔn kɛn kɛ jɛ dhin ɣöö to bia li̱w ni naan ni ciaŋ ni ciaŋ. Diɛw jɛ ci cuɔ̱ŋ. Diɛw yɛn gat Maiwut go̱o̱r yɛn ɣöö bia tekɛ ruany ti gɔw ti bi yɛn kalɛ. You know, bia ɛn this elders ni kɔn ti nhiam dan ba jom lɛ jiɛn mɔ cɛ gɔaa. Tɛ̈ri kun bia kɛ ba̱ny rɛyda bikɛ nɛ ya̱. You know. Kɛ liam jɛ tuɔɔk tämɛ ca kɛn ni ɛn ram mɔ ci ran de riar bɛ lar ŋo ca ran ca nɛk kɛ kui̱c mɔ bɛ jɛ col. Nɛ mɛ jak ŋu kä bɛ tëëdi tik jak jɛ kä bɛ bɛc kɛn dial kɔn ten wanɔ. Bi ciaŋ ba mi bɛc bɛc. You know. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn diaal dee ni focus kɛ ta̱a̱ dan dee kɔn mal dee kɔn nuŋ jɛ rɛy wec kä Maiwut inɔ. Ɛn ɛmɛ jɛn dan go̱o̱rɛ dee nyuak jɛ kɛl. Yɛn iti kɔn nuŋ jɔk dee gua̱th mɛn. Ɛn Maiwut mɛn ɛ thi̱n, mɛn ca lat, mɛn dan kɛ run waŋ, cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n. Cɛ tekɛ tɛr mi tɔt mi ci tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ, kuay jɛn ɣöö ŋu mi cɔɔdɛ la̱t dundo ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Maiwut. Jɛn dan go̱r ni ɣöö dee nyuak ɛ jɛ kɛl. Ɛnɔ, kɛ ɣöö cä yuat kä ni ti kɔn ti kä Maiwut bä, cä kɛ, cä na thiec ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ, ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k. Dundo kɛn kɛn tharɛ mi di̱i̱t kɛn kɛn kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mi tëëdi, mi ci tuɔɔk ɔ rɛy wec kä Maiwut. Dundo ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tëëdi.